Hello, my people. So, my people, for this video, I wan talk about this beautiful woman wey una dey see, mother of two children. How dem take accuse this oyibo wey una dey see so, say na this oyibo na kpai the woman with her two children. According to news, this incident happen for UK. So, how everything take happen, I go dey give una the gist. So for this life wey we dey so, anywhere we dey, especially those of us wey dey another man land, we dey white man land. If you dey another man land, some people dey pray say, "God, give me document o, give me document." Some go dey pray, "God, abeg, give me better work o, give me better work." As we dey pray this prayer, say, "Make I get document, make I get work." Make we still dey pray say, make we still get good neighbors, make we still get better neighbor. Na prayer wey be say everybody suppose dey pray. Because if you get good document, you get good job, you dey earn better money. At the end, if you no get good neighbor, anything wey you eat, the money wey you dey receive, you no go fit relax, you no go feel okay. Because of the body heat wey be say some kind neighbor go dey give you. Your mind no go dey at rest. If na husband, e leave him wife and children for house, him mind no go settle until e reach house. So na prayer wey be say everybody suppose dey pray. You buy your own house o, na rent you dey o, make you get better neighbor. Because if you get bad neighbor, the kind body heat wey be say that neighbor go dey give you, you no go get rest of mind. You no go get peace of mind. So according to news, my people, dem talk say this woman in question na about 28 years old and she get two children. So dem talk say when the husband no dey house, na this oyibo man deliberately set their house on fire. E just be like say the man e don tey wey dey cook the matter, wey e dey plan am. Na when e know say the husband no dey house, nobody dey be say go rescue them, na e set the house on fire. Dem say instantly, the two of the children dem die. Dem be rush the woman go hospital, but she no come fit make am. After 2 days, na the woman die. So according to news, my people, dem come go further explain wetin the father of the children talk. This one dey very painful, my people. Dem say the father of the children na about 40 years old. Dem say e come issue statement, come describe how e come take, you know, go mortuary, go identify e own family on e birthday. Na that wey be say e be e birthday, na e come go mortuary, go identify the body of e family. Some people wicked. Now dem say the man go come go court, dem don catch the man. Come talk wetin the family do, why e do wetin e do. So the question is that, wetin this family really do this oyibo wey e go that far to kpai the full family, set their house on fire just to finish them, when e know say nobody go dey, you know, to rescue the innocent family, the innocent children? Abeg, my people, you buy house for abroad o, you rent house o, prayer wey we suppose dey pray na be say make we get good neighbor. So anything una think about this story, my people, make una no forget to put am for our comment section. Some people really wicked. May the soul of departed rest in peace. Thank you and remain blessed.